tiang. Inggih. Tumbén ya, Pak. Aduh, ini di Ring nganturang pamargi ini, kita sampun minakoni para. Terus, kan. Itu sing simpang ini di pejarakan. Men, itu dia. Ini mula bagus, lalu pasti kejepit tadi. Kemudian kita ngeboh-ngebohan kene ya. Sentral gitu. Pasti sentral, sentral. Main lalu. Tapi, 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 iki ampun becik. Engkén. Dong, Mas Asur. Tadi gitu. Umurnya gedé nih, menyot apa buk? Eh, ya dong, aman. Waktu model yang cara lesung, di sana di dalam tengkang menjelembung, ya, kan? Ya, itu bodi cara lesung, dijamin sing menjelembung. Oh, ya saja. Niki saged sampun pacang. Urusan dadi orang ke kantor, kéngkén jatine. Agung sampun calon tetangga titiang. Sebenarnya begitu. Tiosan kemuli reda nggih. Mending di Déwa pang sida nawang. Sujatine. Terus tetangga biar lebih lanjut. Mangkin nuwun, Agung. Mangkin nuwun. Jan yang berusaha. Tapi di kamu, tapi mau usaha gitu. Ya bagus kene ya, Bang. Dados yang gedenya ya, Bang. Kamu, napi malih? Sudah pamit itu. Kalau mau kan sampun berdua tetangga. Dan niki mau mati ambil kalau mau kan udah boi. Iya, orang teman. Lagi jangan, saya benar. Una laut. Sekarang jangan. Ya Allah, nih. Ya, dong. Udah beli sayang. Sekarang beli baju. Tiang mendoakan abang beli banyak uang. Ingetang beli tresna buta materi. Meli skincare sing nyandang 5 tali. Ya, nah, ini dua penting. Dun. Tenang adi sayang, beli pasti berjuang. Untuk kamu sayang. Tiket siapa saja? Tenang adi sayang, beli lakar buktikan. Untuk kamu sayang, hujan badai kulalui. Beli berjanji ngaé adi happy. Mayasin adi, banyak cara memedi. Adi memedi. Memedi. Nggak tahu memedi ya? Memedi. Memikat, menarik di hati. Teman kan macam kawin suntik kan ya sih. Pada paman, pada paman bangkung lah. Sing bangkung. Céléng. Beli Agung. Meli keripik, meli kedondong. Artinya? Mik kok dong. Kadang meja lo. Sari tan mari pananing tumpah. Yén nak lem ngalih nama Ani, luh miskin kencang. Ani antas nama Ani, gumanti udah lah. Gitu. Élingang adi kayun Palungguh Cokor I Déwa sami. Iya. Nah, nang niki kuasané begodané niki ring margi. Makin kagak kayun biasa. Ampura yang ya. Nah, duaning suku gumanti nang tetangga. Mirip I Déwa Panawang. Kan ada pewayangané. Wayang. Apa sih ya? Jangan tetagon beli ini, dolé-dolé. Kayak seksian, seksian. Niki tetagon Ida Dwagung. Ih, muncul segar. Ini ada, ada tuh beli di mana? Ini makanan sentrat nanti. Wah, cok, saya ini masih dalam. Ini ada dewa ini, gumanti ini. Nah, yang sakit biru dewa presiden nyaihin. Ini budak, itu pasti ke Ini ngénten, saya tuh yang lungsur pamit, ini ngénten. Ya, terkenal tuh, udah, aku sih, saya ada yang lungsur pamit, ini aku nih. Terus, saya ada. Itu yang pesan. Sakit ada dini, no? Yang pisan sekian titiang. Titiang gumanti ngetut uri lampah Palungguh Cokor I Déwa. Ini ngetut lampah. Ini belum latihan. Nah, kuala, nah, aduh, dia nanti itu menjalakan. Melepang sida nawang, kéngkén pewayangan, subuh ya serahan. Sing itu. Loh. Ya, kok sama ya? Loh, udah. Loh, udah. Loh, udah. Iya, loh, udah. Loh, udah. Udah. Loh, titiang loh, udah. Iya, udah, aku udah juga. Saya jadi patung gini. Tadi dua udah loh, udah, nah. Loh, udah, udah. Gini, nah. Sujatiné nyén loh, udah sujatiné. Nah, jadi gitu. Oh, iya. Ada, ada, ada. Turunkan tanganmu, anak-anak. Siapakah namanya Luh Kuda? Titiang Luh Kuda. Titiang, ya, titiang Luh Kuda. Padahal yang bingung, weh. Oh, yang sapuniki paringikané. Nugroho titiang matur inggih, ini becik matur inggih, dipun kula teko niku sané niki niki bicarakan. Nah, yén suba anu gumanti mikiran sinah pasti kenawan ya sudah kenawan. Nah, yuk pada bicara. Jadi kita bal kamu inggih, inggih, betul. Menawi ibu sida ngeling. Bingung, bingung, bingung. Nah, bingung. Dadi di belakangné jani kéné. Sing kena masih bani bumi ngetin. Niki laku sujatiné Luh Pudak. Kéwala kéné. Déwa Sumuni. Apan ada pusaka né mautama, né linggihang ibu ditu di merajan aku. Kawigunané sing ada lén. Utamaning utama, sakancan pinunas I Déwa, yén mulus tuah patut sida kedatangan. Jani kéné. Ulengang kayun I Déwané. Tunasang ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Apan tepaica né mautama. Né pundut ibu uli puri, Dapura. Dapura. Jalan tedunang né jani. Nggih. Cihnayang kénkén kawigunané, pang sida ja nepasin wicarané buka jani. Dumugi sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida antuk titiang. Éling sira titiang. Dua benar. Barang-barang nasibnya. Belilah kartu. Kéné. Lawan, lawan. Rasa kangen. Anak buku adi. Dong tekaning teko ini. Wénten pengabdi ini. Ya, kan, sampun wénten ini kira perjalanan. Kita mawinan wénten bicara ini. Ibu. Matur sisip pamit lugra titiang Ratu. Ledangang pisan titiang nénten nyanggra sapangrauh beli riki ring purin titiang. Sané mangkin napi mapacang baosang malih. Riantukan beli sampun wénten iriki ring purin titiang pajarakan. Ngiring sing sareng-sareng nepasin wicarané kadi mangkin nganinin purin titiang iriki ring pajarakan. Adi, sing madaya anak kebutuh. Ruh jagat dupura. Kuala kata beli. Sakéwanten pinunas titiang ring angan beli, masandekan dumun beli, mangda keni antuk titiang nepasin wicara kadi mangkin, ledangang pisan. Paman, beli, sareng titiang ngrastiti bakti. Mangda sida macihna rahina mangkin suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Kadi baos niskala sané tunas titiang. Sang sapasira ja sané nyidayang manying di geruk, manying di beruk sakti. Ngiring jantenang sang sapasira pinaka durat maka. Paling gimana? Tibanan tani, tibanan ibu ning. Vaksinnya Dewa kita bukan jadi. Ibu né berarti mai ke penjarakan sing sangkaning kayun ibu né. Sangkaning kayun. Kemana buktinya? Ibu mangkin nitah pengabdian. Mangda prasida nitah sikian titiang. Duaning ibu dados rabi kejarahan, ke pejarahan. Angga tepung miper sing ada kayun ibu nak rabi mai. Sakéwanten jani kéné. Mumpung sakit kayun ibu nak kaliwat. Ibu lakar matakon ka pinak semeton I Déwa ni. Putra ibu. Jalan bukti yang jang makejang. Pamekas cening ayu. Uling maremas I Déwa uli sajeroning garban ibu. Ibu sing taén nuturin anaké buka I Déwa né jelék-jelék. Né jani melahang I Déwa matur kapining ibu. Tur maning suba jali muktiang nyaksiang dé jani raos I Déwa. Nyén ja I Déwa ngajahin né buka kéné, nah. Paman Agung, Ibu. Buin besik né ibu matakon kapining I Déwa. Dugasé Kajeng Kliwon, panggihin ibu I Déwa dangklang dengkleng. Nyén ja ngajahin I Déwa ngelék, nah? Ih, Paman Agung, Ibu. Engkén, nyek masem. Nyajang sana. Liak-liak cara lipi gadang pangkunan ibu né, no. Madarsana waké ngidih kapining ibu. Pang sida ja ngorin putran-putran gelah rahayu, dong né kéné-kéné, bang ibu pelajaran. Waluya. Waluya iba legu, luung iba masayuban, tis iba mantongos. Nah, getih wakéné cedok iba, kanti waké berat. Wah. Eh, legu. Iwa parah. Dong cai, né sai. Ngamah getih wakéné, sing nginget waké, dong luung kadén waké bikas ibané, tekaning teka, dong musuh iba. Dados Palungguh Cokor Déwa mengah piduka ring sikian titiang. Éling Palungguh Cokor Déwa punapi menika degri. Paman, paman Arya Bang, né dadi putran-putran gelahé upakara kéngkén ten. Pang bisa ia makeneh madarsana di jagaté apa kabisan pamané, tuh nyelajahin énten Palungguh Cokor Déwa, énten. Béh, memonoh ibu, eh. Ah, bisa ngeliak, dong ngeliak, lakar ajahin ibu pianak waké dia. Nirdon pocol waké. Pang sida pajarakané melah luung. Dini ulian gelah dadi rabi, dong cai ané sing trima. Eh, waluyané cai tanang gelanggang. Mai nebak, temu nebak, tangan iba ngamah. Sing madaya wakéné ngamah kerempil. bakal nyantos déwék cainé. Ingetang sanget. Nah, da lantang, aduh, barang-barang mamarekan juang tegak bena juang. Woi, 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 woi. Apa juang, apa? Dong tekanin teguh dini, cai. Sing di jagat kauripan di pajarakan. Bongah kuari. Ruk jagat beturuné mula sangkaning cai lahirkané. Ipun pinaka manggalaning buta, duk sané riin, Déwagung. Duaning ibu pinaka nyakrawerti ngamel sepah siku-siku riki ring pajarakan, mangkin margiang pamutus duéné. Suksma ibu nggih. Singgih Ratu Beli Agung semeton titiang. Sané mangkin tumudiang titiang riki pacang dakinin liman titiang. Wénten pangabih, wénten parekan sareng sami. Yén akadi asapuniki sampun bikas pun. Titiang cutet Paman. Gelah kita nak buka Paman. Keneh Paman mudiang jelema niki. Keneh ngamatiang. Keneh ngalungin. Lautang, lautang. Kuwi dasar cai malaksana sing bisa. Né, né madan pala karma. Kau dah ngris jalan cai né jani. Kéngkén, tegak. Mobil Lamborghini ci, Jo. Héi, héi, héi. Héi. Ngelah, ngelah, ngelah. Ini apa diksa apa cipok tadi? Wah. Ngelah, ngelah, ngelah. Jelé kanggo mawé, aluh kanggo. Baik, para